En alguna parte de San Andreas, en un día cualquiera, siempre habrá un gilipollas haciendo travesuras. Guajajajaja, ya no puedo esperar más para poder oler y robar esos calzones de Doña Juana, que me dejan sin aliento si... Ya no puedo esperar más. Mamá, el marciano se está oliendo tus calzones otra vez. Mijita, quítese de ahí que ahorita llamo a los del área 51 para que se lo lleven. Mierda, mejor me voy antes de que me agarren. Mierda, necesito un nuevo hobby. Mierda, ando tan hecho mierda que no tengo para comer. Creo que estas plantas con caca de paloma pero que parece mayonesa me ayudarán. Sí, ni hasta crujientes están, sí, las amo. Ya hasta me considero vegano. Pero bueno, esto no me va a llenar mi pancita. Necesito dinero y comida y putas. Hoy la ciudad está muy tranquila y yo que planeaba ser víctima de la sociedad. Pero qué mierda, sí, y es dinero, y es solo mío oro, y es mucho, no sé qué haré con él, además de gastarlo en el puticlub, sí, hoy es mi día de suerte. Queso, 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 a mí me gusta el queso, alguien dijo, dinero, dinero, ese dinero es mío, y mi polita siempre llámelo, no te pertenece, todo lo que está en la calle es mío, así como la luna está hecha de queso, también es mía, así que entréllame el dinero antes de que haya problemas, polita. A mí me importa un carajo que te guste el queso, come queso, y ese dinero es mío porque yo me lo encontré, así que no hables pendejadas y cállate, y vete de aquí apestoso de mierda, si no conocerás de lo que en gran gilipollas es capaz. Que dijiste es el queso, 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 estúpida pollita, pues risa, esto ya se está volviendo muy personal, en fin, devuelve mi dinero antes de que sea tarde y te mandé a conocer a tu creador, y gilipollas, espera, ¿qué tienes en la cara? Que tengo en la cara, maldito, ya no puedo moverme, qué mierda me hiciste, maldito, come queso rancio. Disculpa, es que pensé que tenías un mosquito en la cara. Espera que ahorita te ayudo, solo me he hecho una arañanita. Bien placentera, sí, al liberar todos los químicos. Al parecer no pudiste soportar el poseerse el queso, así que ya es tiempo de solucionar eso como personas civilizadas. XCXCXCCCCC, esto lo subiré a mis redes sociales, espera que ahorita te ayudo. Ok, resolvamos esto como personas civilizadas. ¿Qué te parece si te reto en el Tekken 3? Una pelea de 3 contra 3 y quien gana se queda con el dinero. El Tekken 3. Yo amo el Tekken. Me queso que tienes en la es boca. Queso. Guaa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 
Toma eso, soputa, come queso para que aprenda. Ese dinero será mío. El tío gilipollas lo ha vuelto a hacer otra vez. Esto es imposible. Ay. Nadie me había llamado antes nunca. Ja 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 ja. Eres bien malo, soputa. No. Duro como siempre, yo llamaré. Ah. Sí, ya verás que lo haré remontando pollitas de mi lucha. No podrás contra el come queso. No pude perder, maldita sea. Espero no cruzas olear la mierda. No, otra vez estoy persiguiendo. No puede ser persiguiendo. Contra el perseguidor más grande de todo San Andreas. Adiós, dinero. Adiós. Queso. Queso. Sí, yo gané el dinero, es mío y defendí mi título como el mejor del Tekken en San Andreas.